Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat hijrah yang beriman, tinggal menghitung hari lagi, seluruh umat muslim bergembira menyambut hari kemenangan setelah 1 bulan berpuasa. Di dalam menyambut datangnya Hari Raya Idul Fitri, ternyata ada beberapa hal yang perlu diperhatikan untuk merayakannya. Banyak orang yang salah kaprah tentang Idul Fitri. Sebagian mereka mengartikan Idul Fitri dengan arti kembali suci, sehingga ada sebagian yang beranggapan bahawa pada hari itu semuanya kembali suci dari dosa sebagaimana bayi yang baru dilahirkan. Tentunya anggapan ini salah kaprah dan bahkan berbahaya. Sahabat hijrah yang beriman, arti dari Idul Fitri yang benar adalah hari raya berbuka, yakni kaum muslimin tidak lagi melaksanakan berpuasa di hari itu kerana telah berbuka dari melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Pengertian inilah yang sejalan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari berpuasa adalah hari di mana kalian berpuasa. Hari berbuka adalah hari di mana kalian berbuka. Hadis riwayat Tirmizi. Merayakan Hari Raya Idul Fitri merupakan salah satu ibadah yang tidak terlepas dari 2 syarat agar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu ikhlas dan ittibah atau mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimanakah tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam merayakan Hari Raya Idul Fitri? Sahabat hijrah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berikut ini cara menyambut dan merayakan Idul Fitri sesuai dengan tuntunan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 1. Melaksanakan salat Idul Fitri. Setiap muslim dan muslimah yang tidak berhalangan hendaknya keluar dari rumah untuk melaksanakan salat Idul Fitri. Bahkan wanita muslimah yang haid pun juga diperintahkan untuk keluar dari rumahnya untuk menyaksikan salat Idul Fitri. Dari Ummu Attiyah, ia mengatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami untuk mengeluarkan para gadis, wanita yang dipingit dan wanita haid pada 2 hari raya Idul Fitri dan Idul Adha. Hanya saja wanita haid diperintahkan memisahkan tempat solat kaum muslimin. Hadis riwayat Muslim. 2. Mandi sebelum pergi melaksanakan solat Idul Fitri. Dari Nafi' ia berkata, Abdullah bin Umar biasa mandi di hari Idul Fitri sebelum ia berangkat pergi ke tempat solat. Hadis riwayat Malik. 3. Berhias diri dengan memakai pakaian terbaik ketika merayakan Idul Fitri. Sahabat hijrah yang beriman, dari Jabir radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki jubah khusus yang beliau pakai untuk 2 hari raya, yaitu Idul Fitri dan Idul Adha dan hari Jumat. Hadis riwayat Ibnu Khuzaimah. 4. Makan sebelum solat dan tidak berpuasa. Sebagaimana namanya, di hari raya ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang untuk berpuasa. Dari Abu Sa'id radhiyallahu anhu, beliau berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang berpuasa di hari raya Idul Fitri dan Idul Adha. Hadis riwayat Bukhari. Bahkan dianjurkan untuk makan sebelum melaksanakan salat Idul Fitri. Di dalam hadis disebutkan, dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berangkat Idul Fitri hingga makan terlebih dahulu dan tidak makan ketika Idul Adha hingga ia kembali lalu memakan sembelihannya. Hadis riwayat Ahmad. 5. Berzikir ketika hari raya Idul Fitri. Sahabat hijrah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan hendaklah kamu mencukupkan bilangannya dan hendaklah kamu mengagungkan Allah atas petunjuknya yang diberikan kepadamu supaya kamu bersyukur. Quran Surah Al-Baqarah ayat 185. Dianjurkan bertakbir ketika hendak berangkat menuju tempat solat hingga didirikannya solat. Dari Az-Zuhri ia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berangkat keluar melaksanakan solat Idul Fitri, beliau bertakbir hingga sampai di tanah lapang dan hingga solat ditunaikan. Ketika solat hendak ditunaikan, maka beliau menghentikan takbirnya. Hadis riwayat Ibnu Abi Syaibah.
6. Mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Sahabat hijrah yang beriman diperbolehkan untuk saling bertemu dan mengunjungi serta mengucapkan ucapan selamat Hari Raya. Dahulu para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berjumpa dengan hari raya, maka satu sama lain saling mengucapkan taqabbalallahu minna wa minka. Semoga Allah menerima amalku dan amal kalian. 7. Berangkat dan pulang dengan jalan berbeza. Sahabat hijrah yang beriman disunnahkan ketika hendak pulang dari melaksanakan solat Idul Fitri agar melalui jalan yang berbeza ketika berangkat. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, ia berkata, dahulu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di hari raya, maka beliau membedakan jalan pulang dan pergi. Hadis riwayat Bukhari. Sahabat hijrah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah 7 cara menyambut dan merayakan Idul Fitri sesuai dengan tuntunan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.